Boksista na'in 22 partisipa kompetisaun jogu bokse internasionál hodi selebra Loron Mundiál Bokse ba dala 47 iha Dili. Kompetisaun jogu bokse ne'e hala'o durante loron rua iha resintu Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, organiza husi Federasaun Bokse Amadora Timor-Leste, FBATL. Prezidente FBATL, Abraham Filipe Dias Quintas, hateten, kompetisaun bokse ne'e atu promove atleta sira iha nivel nasionál no internasionál. Husi AIBA. Ne'e hanesan tinan-tinan AIBA sempre fó sai, kona-ba hanesan kontribuisaun nasaun ne'ebé tuir, hanesan buat nasaun ne'ebé sira fó valoriza. Valoriza ne'ebé hanesan ita tuir eventu AIBA nian. Entaun, otomatis sira tenke fó apresiasaun, fó sertifikadu ba hanesan be klubu, boksista, no iha treinadór sira. Entretantu, ofisiál Komisaun Organizadora, Jânio Tilman, apresia partisipasaun klubu bokse sira, tanba hatudu partisipasaun másimu. Ontem, jogu ne'e la'o di'ak, primeiru dia i segundu dia. Ha'u hanoin hetan partisipasaun másimu husi adeptu sira ne'ebé hadomi bokse. I no mós ita haksolok tebes hetan transmisaun direta, i ao mesmo tempo ho partisipasaun média nian boot tebetebes, ne'ebé ajuda ona atu reorganiza i atu tau hikas fali pozisaun Federasaun Bokse Amadora Timor-Leste. I ami ohin, ba oin, komesa hatene pozisaun federasaun iha ne'ebé. I ami entuziazmu adeptu sira-nian hatudu katak to'o oras kalan boot mós la iha adeptu sira fila uma sedu. Iha kompetisaun hodi selebra loron bokse mundiál ba loron rua natoon. Ba manán na'in sira, komisaun atribui sertifikadu apresiasaun bokse Asosiasaun Internasionál Bokse Amateur, AIBA. Kada tinan, AIBA sempre atribui sertifikadu ba nasaun sira ne'ebé selebra no valoriza Loron Mundiál Bokse. Ba susesu kompetisaun jogu bokse internasionál ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu apoiu osan dolar amerikanu 700.000. Reportajen Freddy Nascimento, Antonino Malai, TV TP.